car on sait que les hybrides sont les rares cas où l'humain fusionne avec son côté démon. Prenons Denji par exemple. Lorsqu'il est en forme hybride, sa personnalité est toujours présente. Il est celui qui a le contrôle, il est celui qui contrôle le pouvoir de Pochita. Ce n'est pas comme pour les possédés, où le démon prend totalement le contrôle du corps de l'être humain. Une autre chose à savoir à propos des hybrides, c'est qu'ils doivent souvent effectuer un mouvement bien spécifique pour faire appel à leur pouvoir de démon. Concernant Denji, on sait qu'il tire la manivelle qui sort de son torse, et concernant Reze, elle tire la goupille attachée à son collier. Si Asa était une hybride, elle devrait également effectuer ce genre de mouvement pour se transformer. Mais au moment où l'on voit Asa revenir à la vie, elle ne déclenche absolument rien. Ce qui signifie qu'elle n'est pas un hybride. Cela nous laisse avec deux autres options.